Boum! Wakomori watukufu, wajamalifu. إني أحبكم في الله. Nganimwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu. Haswa haswa ndo wanashe hangu, no wadzadze hangu, ikao harumwa ze video zangu, harumwa ze video zangu ziko ufanya pia ye favorable usoni mwangu nde mwanamshe Maore, nde mdzadze Mkomori. Kedjambwa karina undjia wakati ikao wanashe hatru wadjo undjia nayi, kakarwaeleza ubinadamu. Ubinadamu wo ngo faradhwi. O muswanifu yahe direct. Désolé parce qu'il y a des gens qui signalent, mais je m'emballe. L'important, c'est que je insulte personne. Kufu ngamina mada mbili. E mada ya mwando, ngamdjo ndrongoze mdjomba Tsoyi. Yamitsa mna mwana, mwanamshe wahe, ulo na 12 ans, ulo iho Komori. Habalwe hanywa mdzadze yatsisubuti yabuwa ye hanywa. Watukufu, ntsikane hata hadja be wanadamu ngwa signaler, mais je m'emballe. Il peut signaler. Kwana ushinda wandziye ntsambe izo parler. Mets le cœur, s'il vous plaît. Nirongoze mdjomba Tsoyi wa mwando, iyo nde idjoka udja ya pvili. Yamitse mwana, mwanamshe wahe wa âge de 12 ans. Ikao ye pvwadzima na mdzadze. Ndaye na mdzadze wahe mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Hamitsi ye mwana, hamitsi ye mwana, mwanamshe wahe. Ye mdzadze baada zirongozi zidjiri, ye famiyi wambaye hanywa yatsirongowe. Hanipara ni mwana he mhuu hanipara. Waneleza uka mi nde mndru wa amino kamdjo zamba, kakanipvenuwe famiyi. Haukaya we nde mdjomba mwenye leda. Ngadjo dja harumwa upande wo rizambe rizilani. Ngamdjomba pvi ndja ndrongoze mdzadze Tsoyi. Avec le respect. S'il vous plaît, mets le cœur. Parce que makaliboshi wa continuer usignaler. Ye mdzadze woyi, ngamdjomba ha master, kakanivumbuwa le dzina lahe. Wakati ikao tsifanya publication, tsimvumbuwa le dzina. Sha harumwa video yahangu tsina uvumbuwa le dzina. Yadodjuwa ukaya, mimi Turamu, nakantsi pvanu, niuwanile mwanamshe Mkomori. Kapvatsi mdzadze yadjo subuti yambe tsimtsoza adabu. Kadjadja, kana hudja, hauka tsizalwa. Numwandzani hasibabu ya Mnyezi Mungu. Na nyi ngamombo Mnyezi Mungu e message yahangu, ntsende hata tsihundjiya nayi, tsina usubuti. Sha ngamvumbuwa mdji waho. Hauka hupvuwa harumwa mdji mtukufu wa Iwani. Iwani wo mdji wahangu. Wo mdji ikao mu respecte. Wo mdji ikao riamino. Wo mdji ikao rudjoka pvwaheya wana wasoma. Mdji wa kikabaila. Mdji wa kifadhahaya. Mdji wa kimastehi. Iwani ya Mitsamihuli. Ngamdjo ndrongoze mdzadze Tsoyi. Video, ngasina 2 semaines. Ya mbaba yarendwa nayi ni mwanamshe. Mbaba yasa Komori yarendwa nayi 2019. Ni mwanamshe. Yambuhaze malardi yamfilme. Na zamba pvwe mbaba we yadja neleza bade mwanamshe amdungu djuma umwama. Haono ukaya ngamwambiye mwana hangu Turamu. Ye mbaba wo hadja neleza. Tsifanya video mwiwono. Wakati ikao mwanamshe we ipvo ze mali yamfilme, yamfilme wakati ikao halala naye. Ye mbaba hadja manga nge hunu Farantsa. Ye mwanamshe hamdungiya ka ngamwandzo 3000 euros mwandzo gari, hambesheya, hamwambe mbaba ka mwandzo 5000 euros. Ye mbaba hamba non, ntsina. Hunika wade zaro hudjuma ze video tsoko nibesheyazo. Ye mbaba hadja neleza tsi lancer message. Tsirongoze mwanamshe. Ya ukaya rantsi. Hunikwa 3000 euros. Harumwa taabu na lauliya, hasibabu ze video wamfilme wakati waka ulala ndo naye. Tsirongoze mzade. Hauka mzade ye uka Moroni, hawadjiri Moroni. Wala wa mzade, mwanamshe ulo hunu Farantsa, hasi Komori. Juzi. Hende hanikaza ndrabo ya Latwif. Hende hanikaza ndrabo ya Latwif. Wona kami mwana, hauwone kami mwanashe waho, hauwone kami mwana mma. Pvo wasa Komori kutsuda ne zirongo zaho. Hau pvo wadjuwa uka ngoso Komori ngauna problème ndawe na mdjomba haho, wende wambiye mdjomba haho kaya, pvanu, ngamina problème ndami nawe. Sha husiya pvo nde unikaza ndrabo ya ukaya, ye mbaba ulo Komori wo ndo naka umvumbua. Wo ndo wamwambe ukaya, pvanu tura mahudeya, pvanu wo nde mndru tura maka huvumbua. Narile Mnyezi Mngu, ba ngadjo rantsi dunia inu. Ze video zahangu kanga mambo, mudjuwa zo mi nambao. Mba, eka ngauna problème ndo naye mwambiye. Sha ngudo amba ukaya pvanu tsi sha tura maka uhudeya. Pvanu wo ndo ida wabuhe mapesa ni mwanamshe. Pvanu wo ndo wafanya ze video za uchafu ni mwanamshe. Uka humwambiya kami tsika umi, wo nde mze naka umvumbua. Mwanamshe hangu. Mdzadze. Riye Mnyezi Mngu. Riye Mnyezi Mngu. Ni mustehi. Nyi wadzadze hangu. Ketsubidi mndru hama ndawe. Wambe ngodo wamenye mwana wadjo mzaya hau mwanashe waho. Usubuti, wende wambiye mndru ikao, mdjomba haho mo mdjini. Wambe ngodo wamwambe ukaya, rishiya twiramu haka uhudeya. Hafanya video ni haka uvu. Hauka ngamwamini kao wendji waho wadzadze wa Komori no wanashe hangu. Wo unandza, hauka mi uwandza. Ntsudjuwa ndo waone mndru ulo Komori umwambe pvale video ile yaka uvumbulwa, ola nda udo tura maka uhuvumbua. Sûr et certain. Tsabilani mwanamshe Moroni. Ya uka pvala tura maka uvumbua wewe. Ne mndru yafanya ze ndrongo nge hunu Farantsa ye mbaba. Alhamdulillah nge en paix. E mwanamshe ola hamrantsi tranquille. S'il vous plaît, wana. Ngamsubutu nwambe ka mdzadze hangu mwenye hunzaya ngena 52 ans. 52 ans. Mama hangu. Wone ajiyo hudjo nzaya. Riya Mnyezi Mngu mkana baraka. Eka ngauna problème ndawe na mdjomba haho mo mdjini. Wende wa régler ze problème zaho ndo naye. Sha ye mze ye yahundrwa ne le kafa. 2019, hudja 2020, hudja hata pvasa lo djuma uhamwa mapesa. Narongowe mwanamshe yaelewe. Wazee mana bego, ça signale, ngwa signale, il signale mon direct. Je vais continuer à parler. Y a pas de souci. Apvo mdjo kwandza nuhambiye mdzadze Baraka. Ntsina uvumbua le dzina laho. Sha upara mo mdji mtukufu wa Ivwani Baraka. S'il vous plaît. Riya Mnyezi Mngu. Ndo djuwa ukaya fitina tsi ndrongo ndjema. Wende waone mdjomba haho mo mdjini umkaze ndrabo ka udo naka umvumbua. Ne mndru nge hunu manga. Yo hambwa fitina. Si wanadamu ngaridjo ulawa. Ngaridjo pva dunia inu na rentsi uhambelana ndrabo. Mndru yesa Komori ndafanye sha mbeha. S'il vous plaît, ntsuhurongoza na ntsina usubuti. Hauka we mwanamshe, we mdzadze, ndjadjo subuti. Sharia ya Mnyezi Mngu. Laissez Thuram tranquille. J'ai jamais insulté personne. Mets le cœur, mets le cœur, mets le cœur. Parce que ngamina sujet mbili. Ndahi mwanamshe we na mbaba yamitse mwana, mdjo mitse mwana mwanamshe. Izo ngamdjo dja nizambe pvanu. Mets le cœur parce que makaliboshi ngwa signalé, à chaque fois il signale pour rien. Sha, iyo nde message yahangu nuhambiye ukaya, riya Mnyezi Mngu, wandru wahafilihe wafanye ze projet zao za usisa Komori, utsendje hutria zizani, na fitina la mlikao hata. Sha leo mwanadamu, ngono ya ukaya, haye hadisi, Tsabilani mwanamshe Moroni, hukaye video ila, yaka uvumbula la utsihane, ya Latwif. Subhanallah. Ye mwanadamu shinu hindri. Tsika ntsiba nisha djo mkinisha nlale kaka ndjuha. Si wanadamu. Naripvendzane hunu duniani ritukuzane. Ritsiku wanadamu wa uredane. Ntsina wakati. Ndjoenda hata baike. Mndru handeya. Nambe ngamumdjiona ngeri Ngamdjo mwombela dua Mnyezi Mngu yamwokowe. Heze baraka za Mngu na mtrume. Hayini mwanadamu udjo ubala fitna, hau imagine na dhwana, na ndo djuwa ukaya, wo Mnyezi Mngu ngena usiku nayo haukaya, wo ndo wanadamu wanafiki Mnyezi Mngu avumbua. Mimi tsisamihi hayini mwanadamu, ngeri zabe mdrumshe hau mdzadze. Ngamuamini ya ukaya, mudjuwa heli mi nirongowao. Leo pvo mndru yasa Komori. Ye Mnatso ndambiye mndru, pvale yaka uvumbulwa ndawe. Hadisi yahangu nambilwa, kapvatsi uko widjuwa, uka ishiko, uka pvanu, mi tsishipvenuwa. Muhambe hadisi, heli ze ndrongo zadjiri. Sha ndja paro uvumbua dzina la mndru. Jamais. Hauka ngamdjuwa ukaya, من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Mets le cœur, signalez-vous 24 sur 24. Je peux pas arrêter de parler. Signalez-vous à chaque seconde. Je m'en fous. Mon sujet. Hata mpaka nde yapvo mdzadze uwo, tsimsamihi, Mnyezi Mungu namsamihi, nyi wanadamu mkomante wo, mumsamihi, yaleo ya ukaya tsi ndjema, ho hamba ndrabo, hau ho kaza mwana ikao, mndru adjo shinda yamzaye ndrabo. Yo ndo upande. E makariboshi ngwa wendji wa signalé o message. Halafu hauzia, Mnyezi Mungu hadjaanlia ye mbaba mwanamshe yakomu arnaqué mapesa, ola mwanamshe hazia, alhamdulillah, katsumtabisha he makalima nayamba, yapvo ka ngapvo mndru wandzo yabale fitna, na ndo djuwa ukaya, on va partir. Si wanadamu, on va laisser ce bas monde. Ngamlao harumwa upande wahe mdzadze uwo, nidje harumwa sujet ni hatsiba. Ngamdjo hosoni mwa ye mdjomba ya violé, ani, ya mitsa ye mwana wa 12 ans. C'est bas le cul. Vous êtes des gens de mauvais cœur. Ikao nyi kamwandze vérité. Ye mdjomba woyi hamitsi e mwana mwanamshe wahe. Ikao ngena maha 12. Iho Komori. Eze taabu ngizo dje. Raha ne djadjo somwe mdjomba mredje mbapvi ntiti. Pvanu ye mdzadze hasihi Komori. Hosiha Komori ndi hapara ulo iho Komori. Mo mdjini hawo hamwambia ukaya, pvala tura mahude ya swafi, haka huro uvumbu wa nayi hafanya direct hamba video hindri. Ye mbaba ula hamba no turamu, wo mwana hangu wadje, ye ngamina problème hindri hata djonde. Hamba turamu, hafanya video, ola mdru aka uvumbu la kaka uvu. Ye mbaba hamba yo video hindri turamu ya djondeya, hau yani vumbu nayi. Hamba video iyo haka uvumbu wa mwanamshe, ikao ya mndru mbaba mapesa, ya mfilme, waka ufanya ushamfu, hasi yapvo, ani ham arnaqué mapesa, ngudongo ufanya chantage ne mndru aka uvumbulwa ndawe bo mbaba. Ola msamba dami, hamba uya mdjohere video. Ngodjonere video hamba wi turamu aka uvumbua, wende mndru turamu aka uvumbua. Eyo yo nyangu. Mndru mze ulo Komori ni anambia nge Farantsa. Yo hadisi, hadisi rangu 2019. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Nike biswara. Mi tsi huswamihi wallahi na Mnyezi Mungu. Sha pense. Mrentsi ba uhoza ho mndru hamba kalima la ndrabo. Mndru yale hasara ho yalale yake kadjuha. Yadjale hasara ho kaburi nika mndru ngudjolala. Mi tsi huswamihi wallahi na Mnyezi Mungu. Ngamdjo somwe mdjomba. Ye mdjomba. Ye hadisi idjiri dje hata ye mdjomba yaka umitse mna mwana wa 12 ans iho Komori. Ntsuvumbua mdji, ntsuvumbua région. Ene mwanahe mwanamme ha interdisewa yatsisubuti yabwe hanywa. Jirani yadjozidjuwa, hau mndru mo mdjini yadjozidjuwa, hauka le daho wamwambie kahuzamba, ngaridjo hulapva, wala ngari amini ukaya ngaridjo hutowa harumwa le daho lahatru. Subhanallah. Mnyezi Mungu narihafadhwi. Ye zidjiri dje, ye mdjomba woyi fundi. Yo usomesa shioni. E mwana mwanamshe wahe, yo udjuwa hende haka mkufundi, hamnika dwanga la mbapvi wanazioni. Eka halawa likoli usiku ikao, yatsonda likoli. Ye mdjomba ke mwana hende shioni, yo mrenga hende harumia. Ngapvo usiku ye mwana hambia mdzadze wahe pa. Mets le cœur. Bo ma. En tout cas, tonton, henu wakati, yeka lawa untabisha. Ba ngapvo usiku, le gauni, wende mwana hambia mdzadze, sha ngodjo mdzadze, ngu amini mwana mmahe. Harudi tsena ye fundi, yo usomesa Kur'ani, ngu mwamini, ngwambo yala mafitsi. Yende hata mdjomba kaulorenge mwana yerumia. Pvo mdjomba yarambuwa, ya ukaya ye motro nge mtiti ngena 12 ans naye nge mziro, hampuliye yalale na motro moshioni. E mna motro moshioni uwo hakana 14 à 15 ans, hende harenge hafanya plan, hata hende hawalaza pvwadzima, wafanya zina, ne idje ike hame motro ola nde yalala, nde yamitsa e mna mwana, e mwana mwanamshe wahe. Yo nde hele hali. Ye fami wadjuwe. Wakati ula elewa. Ye mwana hahe ngurapviyo ngena faiblesse. Hapara ola mdjomba ba ntsuelewa. Mdjomba wa tundu, ola mdzadze habale mwana yende ho lapitali. Enda hundre mwana nge mdziro. Mdjomba hamwambia mdzadze hamba utsirongowa wandru watsudjodjuwa ye hadisi, rende rambabuse mwana. Rende rambabuse, na mwangalie pvo mdjomba yadungana ne mwana mshe wahe. Wabale mwana wa 10, wa 12 wende wamtunde, na hamba nge mdziro. Mdjomba hamwambia mdzadze, utsiambie hata barongo mdji wa sa ili muzise, na pvala hambie motro, mndru hamba ukaya nde motro ola. Ye motro hambilwa, hamba nde havumbuwe motro, moshioni. Ola mdzadze mwana mshe hamba bon, narende rampare motro yadje, ola mdjomba hamba utsimpare. Ngamondo mimi. Pvo hamba ngondo ye motro hamwambia mama he boma. Ye motro hambia mama hamba boma. Tonton. Ya, yo ulala nami. Tsi nduwo basi hata tonton. Angalia mwana katsudjuwa ka tonton nde yammitsa. Nge mtiti. Sha hamba hata tonton, yo unirenga ndipvo ndani hahe yo ulala nami. Mdzadze hamba djo hamba oui. Ola mdzadze, hamba ye hanywa, hende hapare. Ola mdzadze hende hapare mhuu wahe. Itsidjuwa hamba hende hakaza mdjomba ndrabo. Hapare mwananya ye mhuu, hapara le daho wadja pvala, hambie mwana mdjomba hangu, haina usiku. Owana wala wa shioni, watoto wala wa shioni, tsona ga mtro ndani yahe, hende hanihundze nguo, halala nami. O usiku yalala nami, tsilawa damu, hazamba pia, ye fami pia waishia. Mdjomba la ula dja hundru ye conférence. Ola mdjomba hamba asise matso. Mdjomba hamba uka nyi nde wenyi unisitiri. Izo kweli ze ndrongo tsizifanya. Kadja so, sha asise matso. Ye fami wamba naridaze, naridaze, parce que hata mdru djo zidjuwa. Ola mwana mshe hamba dje, wandru watsizidjuwe. Ye mna mwana hangu mdzima namzaya ulo na maha 12. Ye mwana mma hangu yende yamrenge, yamviole, yammitse. Mdru hamba wandru watsizidjuwe, hambe wo buwe hanywa. Ngamdjo hutwa harumwa le daho. Mets le cœur, mets le cœur, les calmos, ils ont continué, mais ça va. Wamba wo buwe hanywa. Shinu nde she itswa daho. Fanya na isha utsibu ya hata mna hanywa. Ola mwana mshe hamba dje. Hamba oui, wo buwe hanywa, ngamdjo hutwa ho ndahoni. Ye mwana mshe hamba ye hanywa. Ngi harumwa chagrin. Hamba ye rifanye, hamba ngamdjo urenge mwana rimbehe Mayotte, n'importe quoi. Mo, yeka mwoze, mrenge mna mwana wa 12 ans uwo, mumbehe Mayotte. Mumbehe Mayotte. Ngamdjo mvumbu wanyu, no mdji. Je paie la personne. Yo nde solution. Mrenge mwana mumbehe Maore. C'est ça. N'importe quoi. Nyi famille nde ndo famille za mafitsi. Mtsona hata roho. Mtso uyelewo binadamu. Mdjomba hama ndo wo criminel. Mets le cœur pour montrer les calmos qu'on est des infatigables. Karina uparo djuka walemevu. Ola wa décidé ye famille yote ili omdji watsidjodjuwa. Ili majirani watsidjodjuwa. Yo nde mana mwana mshe haka unipara. Yamba Turamu tsina subuti nipare ma journaliste Komori. Tsina subuti nashitaki. Hauka hatru wanirengea initiative le daho kamili. Hari ntsivumbwe mdjomba. Sha ngamwamini ka kuna uvumbwe mdji. Za tsidjani mwambieni nyi famille. Yeka msubuti. Ye mna mwana wo mumbeha ba mdjomba hamitsa. Kamtsutsaha omdji wadjuwe. Ngamdjo vumbwa le daho la hanyu. Ngamdjo vumbwa omdji wa hanyu. Ngamdjo vumbwa famille. Neinya. N'importe quoi, wadhulumifu washonga. Ngamlelo makrimineli hama nda wao harumwa midji yahatru. Mna mwana hama ndo uwo yadhulumi. Ngarimwambiao ni wallahi na Mnyezi Mngu mwenye urumba. Yeka mwana uwo mumtowa Komori. Msubuti mdzadze hahe mumlapva. Mumfanya bêtise, ngamdjo vumbwe famille mdzima ha mdzima nele daho nainya. Eka nganyina solution namtsahe. Mbitsize mdjomba uwo, mdjomba uwo yabidi mumtowe mdji, mumbehe Bushini, hau Dar es Salaam, yende yaswanye. Sha kidja kabidi mumhentsi mabega mumsitiri, ndaye mde mdjomba modaoni. Mdjomba kati. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Ye hadisi inu ye majirani raha kwatsudjuwa. Ye hadisi inu omdji kwatsudjuwa. Hauka anambia, hauka mimi ntsina umvumbwa ni mdji. Sha yeka essayer mna mwana we mumtowa mdji. Yabidi yatolwa mdji nde mdjomba. Sha tsi nde mna mwana uwo. Mwa oze msubuti. Wallahi na Mnyezi Mungu. Baike omdji wahanyu walo hunu manga. Wanihimilia ndjadjo wawaza. Mwono ka juzi. Ngapvo, mwono ka juzi. Ngapvo mdzadze amba ngudjo pruwa nahe. Haruwa djuwani uwe. Batsamba. Mshaba katsu mwandzo. Ntsi muhara namba mndru. Je suis là. Je bouge partout. Peur à personne. Omdji wahanyu ngamdjo uvumbua. Eka nganyina wandru omidjini hanyu ne daho lwalo hunu Farantsa. Ntsu wawaza. Mwa essayer mtowe mwana umumbe ya Mayotte. Ngamdjo uhelelea. Na mtowe mdjomba. Na mumtowe daho ne mdjomba uwo. Na mumtowe. Wakomori watukufu. Ye daula Komori ngiyo mbi. Sha hata ne wadjomba, na wontsi pia ngo wanadamu wayi, ye mndru hama nduwo, wo ngudjo mitsa wana wendji. Ya Latwif, Mnyezi Mungu nanike, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arahatse ze mwe zahatru. Riki wanadamu wahandzana hunu duniani. Ze twabia zinu ngizo harumwa emidji yahatru. Nyi wandru na mila mzifini ha kamtsuzamba. Nyi mafundi kamtsuzamba. Kamtsuzirongowa. Olu criminel ya mada wao. Mndru wa corriger shimdji. Ze ndrongo zinu zidjo changer. Ritsilewe daula fantôme. Itso hafili hane maraya. Na ndo dji juger ya sisi ha midji. Na ndo dji corriger ya sisi ha midji. Wadjomba hama nda watsidoni kwa nvu. Ze twabia izo ngizo midji. Wo fundi usomeso. Wo fundi ulo na wana wasomeso. Yapvo ihamitsi wanga. Hau hana mbwa wanga. Hatu. Ba nyi nde mlo ma responsable. Ngamdzihao ma criminel hama nda wanu. We mdjomba mdahoni. We inde she itswa daho. We ikakomelesheha. Hafanya erreur. Sha nari msitiri n'importe quoi. Na msubuti mtowe mna mwana wo mdji mdje mwone. Ngamdjo wona. Halafu mtabishe mdzadze uwo. Baada hanambia mwone. Na mumdéranger mwanamshe wo tsena mwone. Mwona ngamdjo uhelelea. Ngamdjo uhelelea. Ngamdjo vumbua mdji wahanyu shi udjewiri. Ngamdjo vumbua ye famiyi yaho shi udjewiri. Usubuti udéranger ye mdzadze wahe mwanamshe. Baada hanambia. Yapvo tsika mwambia ne message. Mdjiye roho nkuu. Ye mna mwanamshe we mtsi mdéplacer nda Mayotte. Na mretse mna mwana wa 12 ans woyo. Eka ngamwitowa, eka kamtswitowa, ye mdjomba wo nde yabidi yatolwa harumwa le daho yeza. Na mumbahize mumbe Mayotte, ye nde yafeyo. Hende hata mdzadze katsina uaminifu, ya mndru le ho Komori hanipara mimi. Twira munzambe, ba ntsina uvumbua. Ntsina uwavumbua. Oze. Watru mtowe mna mwanamshe wo mna mwana ya ani ya vitswa lekafa. Mumbe ha Mayotte, ngamdjo mvumbua ni ha mdji. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ye daula ngiyo mbi. Ngwa wanadamu wa pewu mahakama shi unafiki. Sha, nyi mdji mdjo djuwa mdji corriger. Wadjo. Kwatsina hata imani. Kwatsina hata ubinadamu. Irenge nvu harumwa emalaho. Wanatsongo violewa, ndapvo pvwatso mahakama, ndapvo pvwatso sirikali, ndapvo pvwatso ubinadamu. Nyi midji mdjo djuwa mdji corriger, sha nyontsi pia mdjiya virus za shahawa za mbe, ngamwandzo mdorongo wana watiti, mwa violer. Zabani mtsona hata roho. Zabani, hauka mdzadze wahe mwana uwo nge désespéré. Mdzadze wahe mwana uwo katsi mwe mia ha famiyi. Mumbaye hanyu ha famiyi. Mumwambiye eka wandru watsodjuwa, wo mdji wadjuwa, hau ngapvo mndru wadjuwe hadisi, ngamdjo mtowa mdji, ngamdjo umlapva. Yatsivumbwe mwana mmahe. Be mwana mmahe nde yale mwana ziyo ya mmitsa. Sha ngamwambiyo mdji uwo. Eka mwende hata mdjuwe hadisi. Na, halafu ngamdjo usubuti. Nyi daho. Ye mdjomba hanyu uwo mwana mmahanyu. Mumbuliye ngamdjo udzihe mafu. Mbeze hanyu, mumbule ndo shioni ho. Ili ya dhulumu wasaya. Au lieu ya ucorriger mwana mmahanyu. Shetwani afanye mwana mwanamshe wahe wa maha 12. Ngamdjo mbula yende yasomese, c'est ça. Yende yasomese nda dhulumu wana. Iyo nde mana mwandzo mrenge mna mwana wo mumbazo nda Mayotte. Ili wandru watsi. Pvanu ye mana Mnyezi Mungu ya correction yotsi ya Komori. Ngutodo hangalia ze roho zatru ne za nafusa mo zahatru. Ze roho zatru ngizo roho za kiroho mbi. Mnyezi Mungu harinika mfaume mwi. Mnyezi Mungu harinika mawaziri wa pewu. Mnyezi Mungu harinika mahakama shi unafiki. Kapvatsi zendao. Hauka si mara ya pvatsu ngasi wa pewu. Mndru hama ndo tsi mndru abidi ahantso dahoni. Woyu bahatisha te mwanamshe wahe yadjo mkantsi. Owana wao ngwao en danger. Yapvo nyi wanadamu wa pewu nyi famiyi ya kamili. Nyi wanadamu wa pewu nyi famiyi nyinyi. Kamtsina hata roho. Ngamwandzo mbahize ya ye mdjomba we gurantsi waho mdjini, ye nde yadhulumu wandru wadjina. Sabu uwo nde wahanyu mwamba ngamumsitiriyo. Ehe, wandru wadjina ngwadjo msitiri. Ibidi ya pula she hitswa. Hauka tsi mwanadamu. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema na mwiso mwema. Zinu famiyi hindri. Famiyi za kiunafiki. Namnadje Mnyezi Mungu yatsudjo ripvinise ntsi ya Komori. Be wanadamu wakati hunu kwatsushinda djifikiriye. Ka zinu piya zidjiriyo, rimérite rihundre correction. Rimérite rihundre usi wa Mnyezi Mungu. Hauka ke malaho yahatru ngo malaho fantôme. Ketsina fundi wa dini, ketsina mndru wa mila, ketsina waziri, ketsina mfaume, wanadamu piya piya ngwao wayi. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu. Ye mana ye mdzadze we yanipara nambiya. Katsutsaha ye mwanahe yapvehwa Mayotte. Yeka mumbeha ngamdjo heleleya. Mdjomba wo mdji. Na mumtowe mdji. Hauka ngamuamini ukaya yawe midji piya ngwadjo harumwa zisabu. Watunde mafundi wanu. Watunde no wadjomba wanafiki. Watunde no wanadamu ikao djatsi ko mapédophile. Tsi ndrongoo na wadongulwa ze dhakari. Mtsudu wabuliwa magwapvi ho mahakama, ba kapvatsi mahakama Komori. Mahakama. Yambwa mahakama fantôme. Nguna ripvwene shari. Wanadamu hama ndanu bahatishwa na duzi ungulwa ze dhakari. Hauka tsi wanadamu walo na imani. Wanga wafungwa. Wanga waledjeziwa. Wanga watrwa prison. Watowa roho ra. Mimi turamu ngamuamini ka heni zirihundra harumwa ntsi yahatru. On est tous des responsables. Ngaridjo urema Azali hata, sha ula Mnyezi Mungu ngurihentsizo zeyo pvanu yatsodo ripvini. Le gouvernement rasimara ya, on est vraiment des fantômes. On est wan ani ngasina roho za pewu. Kapvatsi ni mdji, ni mraya, ni daho. Walo na imani, wadungao izo mtrume yarambiya. Sontsi piya rikashi. Komori djo ka uvuka harumwa entsi. Jamais karina uvuka sisi Komori. Karina uvuka. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ye midji yahatru wabuhe matso. Mtsidole wa mahakama. Na mlegeze initiative nyi mi. Udjo hima hau pédophile. Mumungu we dhakari. Heni udjo ba uwa mwananya hafu mumuwa mwende mwamsise nanga ho baharini. Izo nde zakaubidi. Sha mtsileo mahakama yatsiyo. Mahakama ki bizarre. Mahakama ki fantôme. Mahakama tsiyo yatsoki ubinadamu. Hauka Komori kautsata mahakama. Izo mndru zamba avec le respect. Hauziya, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rike wanadamu wedoshelezana ndjema, ridoshelezana ne zembi, hari Mungu yaripvuwe nambi, yadjaanliye wadjomba wanu, ne mapédophile, ne wanadamu wa pewu, ne macriminel, no wandru ikao wadjantsi djuma urenda nayi, Mnyezi Mungu yawapvinise, hau yawarengeze za akili, rike wanadamu wa udweshela iho ridjoka hwenda. Sha tsi djentsi kasi wanadamu wa pewu, izo randza udo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Hauze direct yahangu. Iyo ngamwambeni yo alerte. Motro mwa e motro wo mumbi ha Mayotte, ngamdjo uheleleya. Eka mndru yabidi yapase punition nde mdjomba uwo. Mo déranger mdzadze wo baada hanambiya hadisi ngamdjo uheleleya. Ngamdjo mvumbuwani. Ngamuamini uka moi je peur à personne. Ngamdjo mvumbuwani nyi mdji wahao. Nani ale. Désolé, sha ngamtowo dua. Rombe Mnyezi Mungu, harumwa usiku mtukufu unu, haini mwanadamu, uko henda harumwa ze direct za, na ze direct zahangu. Wasinyale haumenya, Mnyezi Mungu yawapveshe paralysie, na uwade wa ulindrindra. Haukaya wao wanadamu maadui, ikao wakuzao. Nyontsi piya mdunga wandru ndo wamba amina. Ndo wabaki djuma usinyale ze video. Ngamuamini wotsi upeu. Heni mndru yadja pvanu, yasinyale direct yahangu. Hau sinyale ze direct za fundi Djibril. Ngaromba o dua pvanu. Hauka ngamina ya Mnyezi Mungu yadjaanliye, watsipvire mwezi, yadorindrindre ziungo, yaparalize mihono, yaparise uwade ikao ngudjo do djitswa, homenya makalima sha ubinadamu. Ngamtowe dua avec le cœur. Insha Allah, namwambe amina, wanadamu wanu waelewe ya ukaya. ثم إلى أرواح من قرأت هاهنا بسببه وتلا القرآن العظيم، وتلا القرآن العظيم، يا مولانا، اللهم زيادة في العلم وبركة في رزقي، وبركة في رزقي، وقوة في نفسي، وقوة في نفسي، وقوة في نفسي، وكمالا في العقل، وارزقنا الشهادة، وارزقنا الشهادة، ونور في البصر، ونور في البصر، ونور في البصر، وجوازنا على الصراط، ونصيبا من الجنة، وتقييم في الميزان، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه، آبائه وإخوانه، الفاتحة النبي وآله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم زيادة في العلم، وبركة في الرزق، وقوة في النفس، وكمالا في العقل، وارزقنا الشهادة، ونور في البصر، وجوازنا على الصراط، وتقييم في الميزان. يا مولانا يا مجيب، يا حاضر لا تغيب، إنا توسلنا إليك بالحبيب، بقضاء حاجتنا يا كريم. يا مولانا يا مجيب، يا حاضر لا تغيب، إنا توسلنا إليك بالحبيب، بقضاء حاجتنا يا كريم. يا مولانا يا مجيب، يا حاضر لا تغيب، إنا توسلنا إليك بالحبيب، بقضاء حاجتنا يا كريم. Ngaruhomba bo Mnyezi Mungu, haina mwanadamu ikao yadja harumwa ze video zahe darasa fundi Djibril, nana ze video za ya roho mbi, ya udja wa signalé, wadomenya bo Mnyezi Mungu, wende mwinyi ulipvwa, ulipve shumbe shaho ikao shikantsi hurenda nayi. Mbesheye fufuma la mlingiro ya sante ya ukaya hurenda nayi yo tsi ndjema. Haukaya o maana ya Allah, wanadamu wamenya o makalima ikao yadjokana maana, wende mwinyi umpinise. Yo tsi roho mbi, wo tsi upeu, sha nga wanadamu ikao walo harumwa ze direct wadeyao, wako upasheo, kwadja paro signalewa. Kwadja djuwa signalé, yo tsi roho mbi bo Mnyezi Mungu. Ngaruhomba bo Mnyezi Mungu wanadamu wanu, waonese miracle ya ukaya wende kun fayakun. Wa sallallahu